أستاذ بديع واقف أستاذ بديع يا أستاذ يا أستاذ يا أستاذ أقصد كيفك حواشة وفيها حد واشتر وأستاذ بديع وأزلي قضاء الحكمة عبد قوسة وأستاذ بديع وجشت الحيدان الديخة وأستاذ بديع وطعن رهط الحيدان الديخة وأستاذ بديع فقصد بيجي إبراهيم يجيب الحيدان الديخة وأستاذ بديع ده الحيدان الديخة يقف واشتة وأستاذ ده الحيدان الديخة واشتة وأستاذ من الحاحة تداول بطلة وأستاذ والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون أساتذتنا أمدونا وأشياخنا أغيثونا وساداتنا أفيضونا أدلاءنا أعينونا. له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. О наши наставники, мы просим вашей помощи, приближения к Аллаху, и чтобы Аллах принял нас. О Аллах, ради почтения к этим шейхам, прими нас. Если ты отвернешь нас некому больше обратить. Устазы, помогите нам, обратите на нас свой взор, излейте на всех нас свой файз. О Аллах, помоги нам следовать за нашими шейхами, ради них придерживаться истинного пути и приблизиться к Тебе. Излей на нас файз, прости нам наши грехи и очисти нас от всех ошибок. يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ذلكم الله ربكم له الملك والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Гудеев, скажите, пожалуйста, порой можно услышать упреки, почему вы посещаете могилы устаза, взываете к устазу, если даже не знаете, этот человек в раю, он или нет? Это устаз, да? Ну да, вот тому, к кому обращаемся, вы же, говорит, не знаете, в каком он состоянии находится, где он, в раю или не в раю он. Почему вы у него просите, почему к нему взываете? Бывают вещи, о которых известно, даже если их не видеть. Кто может сказать, что устазы не находятся в раю? Кто это может сказать? ويوم يحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل قالوا سبحانك ما كان ينبغي لنا أن نتخذ من دونك من أولياء ولكن متعتهم وآباءهم حتى نسوا الذكر وكانوا قوما بورا
فقد كذبوكم بما تقولون فما تستطيعون صرفا ولا نصرا ومن يظلم منكم نذقه عذابا كبيرا. Кто такие аулия? Это очень большие люди для Аллаха. Также рассказывается, что принимаются дуа, которые просятся посредством них. Почему же нельзя так просить? Существуют определенные условия, чтобы принимались наши молитвы. Полноценных условий у нас нет. Мы люди слабые. Из-за отсутствия условий, если наши мольбы не принимаются, есть возможность принять дуа, прося посредством них. Очень даже можно просить: «Я Рабби Аллах, ради уважения к Сайфулла Кади исполни мою нужду». Так и говорят. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.